Sururi mana? Ada di atas. Ada yang kurang. Mana? Si kecil mana? Ya cek cepongan sama sudah nanti. Panggil pakai hati, panggil pakai hati. Suruh turun sama siapa? Iya. Kemarin sinyalnya nggak bagus. Itu sudah. Sudah. Oh, sudah. Asal. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. وهذا من ذكرات راتب الحداد كما نوالنا وأبونا الصالحون وكما نوى صاحب الراتب الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وإلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام
والإكرام متنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا كل معبود إليه موجود لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله ولا إله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرف كرم ومجد عظم ورد عنه بقدر رسول الله سبحانه كلمة حقنا لنحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة. الفاتحة إلى الروح سيدنا وحبيبنا وشفيئنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته أن الله يعلي درجات في الجنة نفعنا بأسرار وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا جعلنا من حزبه ويرزقنا محبتهم ويتوفنا على ملتهم ويحصرنا في زمرتهم. الفاتحة. الفاتح إلى الروح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسن الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصوله وفروعه وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا الآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا وعملتنا وصاحب الراتب قطب الإرشاد وغيث العباد والبلاد حفظ الله بن عبد الحداد أصلي وفري وذوي الحب عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم لدرجات في الجنة وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا الآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الفاتحة إلى أرواح الأولياء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى الأرواح والدينا ومشيخنا معلمين وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى الأرواح أموات هذه البلدة من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغفر لهم ويرحمهم لدرجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرار معلومهم في الدين والدنيا الآخرة. الفاتحة. الفاتح بنية القبول وتمام كل سول ومعمول والصلاح شان ظاهر باطنا في دين ودين الآخرة دافع لكل شر جالبا لكل خير لنا ولوالدينا ولأحبابنا والمشايخنا في الدين مع اللطف والعافية وعلى نية أن الله ينوّر قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفو والوضع على دين الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدي ولد عدنان جامع لكل صالح وانزل المحبة وفصرف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده
يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض من عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستغفرك ونستودعك أدياننا وأبداننا أنفسنا وأهلنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وانفقنا في وأمان ويادك وجبارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلام وحققنا بالتقوى والاستقامة وعدنا من مجيبة الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتبعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا عليم سري منا لا تتك ستر عنا وعافنا يا عليم سري منا لا تتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا يا عليم سري منا لا تتك ستر عنا وعافنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله خاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا لطيف لم يزل بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل والمسلمين يا لطيف لم يزل بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل بنا يا لطيف لم يزل بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه قلت بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه قلت بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما يا خبيرا بخلقه قلت بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا أمان الخائفين منا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان
الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف. الفاتحة بالقبول وتمام وسلم ومعمول وإلى حضرة الرسول محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أبدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا
وكذلك عثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين كفروا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي يعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يعامله أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يأتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا
أو يسبي ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأخيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربي أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى النار فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال كما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال قتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحمة وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربي وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما يأجوج وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف يعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وأرقد حقنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض وهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال لا مكني فيه خير فاعينوني بقوة هل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا سار بين الصدفين قال انفخوا
حتى إذا جعله نارا قال اتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروا وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا فتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في السور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد بيننا وبين ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني تبت بدرب الله طوله ما شاء الله كفله لا إله إلا الله بابه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سكه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أحاط بنا من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سور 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 وآيات الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بنا استدرت كما استدرت الملائكة بمدينة الرسول بلا خندق ولا سور من كل قدر مقدور وحجر محذور ومن جميع السرور تطرسنا بالله تطرسنا بالله تطرسنا بالله من عدونا وعدو الله من شاك عرش الله إلى قاع أرض الله بمئة ألف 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 لا حول ولا صنعته لا تنقطع بمئة ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عظيمته لا تنشق بمئة ألف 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 لا حول ولا إلا بالله العلي العظيم اللهم إن أحد أرادني وأراد بسوء من الجن والإنس والأنس وغيرهم من سائر المخلوقات من بشر أو شيطان أو سلطان أو وسواس فاربط نظرهم في انتكاس وقلوبهم في وسواس وأيديهم في إفلاس وأوبكهم رجلي لراس لا في سهل يقطع ولا في جبل يترى بمئة ألف ألف ألف
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. في كل لحظة أبدا عدد خلقي ورضا نفسي وزينة عرشي ومداد كلماتي. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وتولوا على أدبارهم نفورا. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أكوان. وعلى آله وصحبه وسلم يا نور. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أكوان. وعلى آله وصحبه وسلم يا نور. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أكوان. وعلى آله وصحبه وسلم يا نور. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أكوان. وعلى آله وصحبه وسلم يا نور. اللهم صل على سيدنا نورك الساري ومددك الجاري وجمعني به في كل أجوار. وعلى آله وصحبه وسلم يا نور. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري وجمعني به في كل أجوار. وعلى آله وصحبه وسلم يا نور. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري وجمعني به في كل أجوار. وعلى آله وصحبه وسلم يا نور. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري وجمعني به في كل أكوان. وعلى آله وصحبه وسلم يا نور. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري وجمعني به في كل أكوان. وعلى آله وصحبه وسلم يا نور. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أكوان. وعلى آله وصحبه وسلم يا نور. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الرحمة وجعلنا وأصحاب الرقية وهذه الأمة مرزوقين بالصحة والسلامة والسعادة والرابطة في الدين والدنيا والآخرة. وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الرحمة والسفير الأمة مبلغ النبوة والرسالة
واجعلنا وأسباب الرقية وهذه الأمة مرزوقين بالصحة والسلامة والسعادة والرابطة في الدين والدنيا والآخرة وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الرحمة وسفير الأمة مبلغ النبوة والرسالة واجعلنا وأصحاب الرقية وهذه الأمة مرزوقين بالصحة والسلامة والسعادة والرابطة في الدين والدنيا والآخرة وعلى آله وصحبه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimallah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain. Amin ya rabbal. وقال رضي الله عنه الحبيب عبد الباري bin Syekh Al-Idrus, ini ulama besar Hadramaut. Beliau mengatakan as-salaf yaqra'una ismahul latif. Para ulama salaf, wabil khusus dari kalangan Ba'alawi, para habaib, mereka senantiasa membaca ya latif lijalbi kulli khair, untuk menarik atau memancing segala kebaikan dengan baik-baik. Ini penting ini. Wa daf'i kulli syarr, dan juga menolak segala keburukan. Asyar alfan Sitata asar alfan, dibaca sebanyak 16.000 kali. Wa yujizuna fih, dan mereka para ulama salaf mengijazahkannya juga pada kita. Wa fi mi'a wa salasin, dan juga merutinkan membaca sebanyak 133 kali aidan fil yawm wal lailah, dalam di siang hari dan malam hari. Summa ajazal hadirin, kemudian mengijazahkan kepada yang hadir. Qabilal ijazah. Masya Allah. Perhatikan baik-baik, dengarkan baik-baik. Para ulama salaf kita, orang soleh itu tidak pernah lepas dari wirid ya latif. Mereka ini senantiasa selalu mengucapkan ya latif di setiap saat dan setiap keadaan. Perhatikan orang-orang sahabat Umar, Habib Udin, para habaib, Taufik. Kadang terdengar ucapan ya latif, kadang ya karim, ya rahman, ya rahim. Enggak pernah lepas dari kata ya latif. Amalan mereka ini juga ada yang membaca 16.000 kali, ada yang membaca 133 kali, dan juga ada yang membaca 129 kali setiap sholat subuh. Ini ijazah dari guru kami ya, dari Abu Taufik. Saya juga dapat ijazah langsung dari Habib Salim As-Satri waktu beliau hadir di pondok pesantren kami. Diijazahkan secara lisan dan secara tertulis, ada tanda tangan beliau. Ya latif sebanyak 129 kali setiap salat subuh. Ini khasiatnya sangat luar biasa untuk memancing segala kebaikan dan menolak segala keburukan. Aduh, dahsyat ya. Dahsyat. Para ulama kita ini di beberapa kitab, kalau sudah membahas ya latif itu panjang, bisa satu buku. Saking dahsyatnya khasiat ya latif. Tahu arti ya latif? Apa artinya ya latif? Salah. Itu kalau terjemahan secara bahasa Indonesia. Kalau diterjemahkan secara bahasa Indonesia, Allah ya latif yang maha lembut. Ya, kurang, sangat kurang sekali. Maknanya bukan itu.
Ya, kalau dalam bahasa Indonesia yang baku memang ya latif itu artinya zat yang maha lembut. Tapi makna yang sebenarnya yang perlu kita pahami dan kita resapi. Jadi ketika kita zikir ya latif, powernya dapat gitu loh. Ketika kita zikir ya latif, barokahnya, madatnya besar. Orang mendapatkan barokah madat besar itu tergantung kehusuan dan kehadiran hatinya ketika menyebut zikir-zikir tersebut. Begitu kan sudah kita bahas di Syarah Ratibul Haddad. Lisan mengucapkan, hati menerjemahkan, dan juga menghayati, mengimani, maknanya juga diterapkan, dipraktekkan. Begitu. Itu zikir namanya. Tadi kita baca ya latifu lam yazal untub bina fi manazal innaka latifu lam tazal untub bina wal muslimin ya latifan bi khalqi ya aliman bi khalqi ya khabiran bi khalqi untub bina ya latif ya alim ya khabir ya latif ya alim ya khabir ya latif ya alim ya khabir. Makna latif itu Al-alim al-khabir alladhi ya'lam adaqqal asya' wa altafaha. Ya alim, ya latif, ya alim, ya khabir. Ya Allah, biasanya begitu ditambah. Kalau di pasuran ya latifan bi khalqi ya aliman bi khalqi ya khabiran bi khalqi utubina ya latif ya alim ya khabir. Yang ketiganya ya latif ya alim ya khabir ya Allah. Begitu kalau di pasuruan. Ya latif artinya zat yang maha mengetahui adaqal asya, sesuatu yang lembut, wa altafaha, dan paling tersembunyi. Itu makna yang pertama. Makna yang kedua, min jihatir rahmatil khassah alladhi la yas'ur biha al-insan idza wajadaha idza asabaha. Al-wilayatul khassah, ya latif ini adalah kewalian khusus. Ya latif ini adalah rahmat khusus yang kita minta tanpa kita rasakan. Itu namanya latif, lutuf. Wala falyatalattaf wala yushiranna bikum ahada. Rahmat khusus yang tidak terasa kita dapatkan. Rahmat yang umum banyak, tapi rahmat khusus ini luar biasa. Dari rahmat khusus ini, maka buahnya itu keadaan-keadaan kita yang zahir dan batin jadi baik. Tasduh biha umur batiniyah wa umur zahirah. Dengan buah dari zikir ya latif ini, keadaan kita jadi baik secara zahir dan secara batin. Dan juga buahnya daripada zikir ya latif ini, maka akan menolak segala keburukan, kezaliman, kejahatan yang mau menimpa kita. Itu kehebatan ya latif. Ya latif. Kamu nih hadir di sini nih, ini makna ya latif. Ini adalah di antara min lutfillah. Kamu bisa duduk di sini, ya. Dengerin di sini, dengar hadir majlis di sini, zikir gampang. Ada kesempatan kamu zikir. Juga ada olahraga untuk menyehatkan tubuh, yaitu kerja, kan begitu. Coba kalau kamu diem tiduran terus di rumah,
pasti kamu keluar dari rumah ngeblank. Ngeblank sama? Kalau bisa ngeblank sempurna. Kenapa? Di rumah tuh. Di sini kamu ikut khidmat, bantu-bantu olahraga itu. Ini sampai sekarang nggak sakit-sakit, yang lainnya sakit. Kan sakti. Kenapa? Karena dia banyak gerak. Apalagi Reno nggak mati-mati, nggak sakit-sakit. Nggak sakit-sakit, padahal sudah tua kan begitu. Kenapa? Banyak gerak, badan kurus, ya badan kurus, rokok banyak. Tapi alhamdulillah ya nggak sakit-sakit. Kenapa? Karena pergerakan tubuhnya secara zahir bagus. Secara pergerakan secara batin ada zikir, ratib, tawasul, sudul latif, salat berjamaah. Sudah gitu dikasih uang jajan kan begitu. Uang jajan. Santai aja kayak Pak Herman itu santai. Moro-moro dapat kan begitu. Ya Allah. Semuanya nikmat, tidur nikmat, makan nikmat. Makan kamu berapa kali kan begitu. Ngopi 4 kali kamu bisa. Zikir gampang, dimudahkan semua sama Allah. Coba ini namanya ya Latif. Sifat kelembutan Allah yang kamu tidak rasakan. Tetapi ini kebaikan demi kamu. Kebaikan untuk kamu dari Allah Subhanahu, bukan dari saya. Saya cuma digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menampung para orang-orang galau, gelisah, stres dan begitu. Jomblo-jomblowati kan begitu. Penampungan. Saya hanya digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kamu nggak rasakan ini. Di mana yang lain ini seumuran kamu, ya seumuran Mahfud alias Unyil, udah ngisap-ngisap lem di pinggir jembatan kan begitu. Nanti ngebleng-ngebleng jatuh mati kan begitu. Pacaran nggak jelas. Ya Allah, macam-macam durhaka sama orang tua. Di sini kamu ngaji juga nggak berat. Di sini peraturannya. Rezeki dijamin, rezeki khusus loh kamu. Uang jajan 2 minggu sekali, bayangkan kan? 1 bulan 2 kali berarti kan? Keren kan? Coba siapa yang menggerakkan ini semua yang tanpa kamu rasa? Coba di luar sana sulit. Mungkin nanti suatu saat kamu keluar dari sini, kamu akan merasakan nikmatnya di sini, begitu. Di mana para panjul dan panjulwati kepingin ke sini, tapi susah. Kamu gampang gitu. Alhamdulillah, begitu. Nggak ada audisinya, nggak ada seleksinya, pokoknya harus ganteng ya. Ya nggak masuk Reno kan begitu, kasihan. Kan begitu. Harus putih, ya nggak masuk Faruk. Sudah jadi tentara gagal, jadi panjul gagal, ya kasihan gitu. Jadi tentara gagal kurang tinggi kan begitu. Allah mudahkan semuanya. Allah mudahkan semuanya. Sesuatu yang kadang kita benci ini, itu kadang-kadang itu buruk buat kita. Dan sesuatu yang kita sukai kadang-kadang itu buruk buat kita. Yang kita benci kadang-kadang itu baik buat kita. Contoh misalnya, ini banyak kisah nyata. Kejadian baru-baru ini yang pesawat jatuh itu. Pesawat apa itu? Sriwijaya. Nah, tuh. Pesawat Sriwijaya jatuh, tapi ada yang selamat satu. Karena nggak ikut naik pesawat. Kenapa?
Karena di tes rapid ternyata reaktif. Reaktif, akhirnya ditolak. Wah, dia nyesel. Kenapa saya reaktif? Saya harus pulang. Saya kangen sama keluarga saya begini. Sesuatu yang dia benci. Ternyata kebaikan buat dia. Dia selamat satu-satunya dari kecelakaan tersebut, di mana semua penumpang pesawat itu mati semua. Bukan cuma mati, lembut. Ya, kayak di blender. Ya Allah. Dia akan bersyukur, ya Allah, ternyata reaktif ini positif buat saya. Ternyata reaktif ini baik buat saya. Begitu. Juga sering kita dengar ketinggalan pesawat karena macet. Ngomel-ngomel, dasar Jakarta ini, aduh, begini sudah pindah aja dah ke Kalimantan dah, biar nggak macet. Kan begitu. Kalimantan banjir akhirnya. Akhirnya apa? Pesawat itu ternyata kecelakaan, hilang. Dengar kabar gitu dia pasti akan sujud. Ya Allah, terima kasih ya Allah. Terima kasih Engkau ciptakan macet ya Allah, kan begitu. Tadinya ngomel-ngomel, dasar Jakarta dari dulu nggak pernah selesai macet terus. Sekarang terima kasih ya Allah yang telah menciptakan kemacetan. Kan begitu. Sesuatu yang dia benci ternyata baik buat dia. Tapi sesuatu yang dia cintai ternyata buruk buat dia. Jangan nelongso, harus bersyukur. Ya Allah, saya sudah umur 40 lebih, kenapa saya nggak dapat jodoh? Loh, harus bersyukur. Itu ada hikmahnya yang kamu tidak tahu. Hikmahnya apa? Kamu ternyata ketemu sama Faruk, ketemu sama Pak Herman, ketemu sama Marfuin, orang-orang nggak bener kan? Ada hikmahnya. Coba kalau kamu nikah duluan, nggak ketemu orang-orang aneh kan gitu. Ya, nggak mungkin kamu bisa jadi tukang, kamu nggak ngerti ini caranya. Bisa belajar kamu dari Marfuin, bisa belajar kamu dari Sobirin cara ngelas. Jadi collab Nying sama Sobirin ngelas, nggak selesai kan gitu. Bengkok besi aja nggak bisa. Kasih minyak lintah bengkok nanti. Jomblo sok ngakak. Begitu loh. Sesuatu yang dia benci ternyata baik buat dirinya. Nggak tahu dia. Lihat coba Nabi Yusuf alaihi salatu wassalamu ala nabiyina afdhal salatu wa taslim. Lihat Nabi Yusuf coba. Kamu tahu nggak kisahnya Nabi Yusuf? Dari kecil ya Allah dioper sana, dioper sini, dibuang sana, dibuang sini. Terpisah, dijauhkan oleh Allah dari keluarganya yang ia cintai, yang dia rindukan. Pingin selalu dekat sama keluarganya. Tapi malah jauh, tambah jauh. Dijual. Malah dicemplungin di mana? Di sumur. Di sana, ditaruh di sana, dibuang sana, dibuang sini. Nabi Yusuf loh, kuanteng tampan nih. Kalau Reno kan enggak, ditaruh sana, taruh sini, loncat sana, loncat sini, ya. Nggak jelas nyari apa kan begitu. Nggak jelas. Masih mending jatuhnya ke KBR. Alhamdulillah, anteng tambah putih, tambah gemuk kan begitu. Tambah rapi, tambah bersih. Mungkin juga jodohnya juga di sini kan, nggak tahu. Di kampung sini kan banyak emak-emak janda. Saya punya listnya itu ada 37. Ada 3 tiap bulan antar. Gampang, nanti tinggal pilih 37 janda itu kan bisa. Pilih aja 37, kurang apa kabar. Nah, jadi begitu. Ya Allah, Nabi Yusuf jauh dari keluarganya, Allah jauhkan dari keluarganya. Justru Allah dekatkan kepada orang-orang yang membuat hidupnya sengsara untuk
menjadi mulia dan tinggi kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nggak cukup sampai di situ. Di penjara Nabi Yusuf. Difitnah Nabi Yusuf. Ini sifat-sifat kelembutan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Yusuf. Perhatikan baik-baik. Sudah dewasa umur 18 tahun ya ke atas. Disukai oleh orang banyak, bahkan disukai oleh Zulaikha. Di dalam Al-Qur'an itu walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih. Sungguh si perempuan ini Zulaikha kepingin sama Yusuf, dan Nabi Yusuf kepingin sama Zulaikha. Laula an ra'a burhana rabbih, kalau dia nggak melihat bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, sudah terjadi perzinahan. Artinya apa? Ini sifat kelembutan Allah, di mana kamu punya kesempatan untuk berbuat dosa, tapi Allah justru kasih taufik tidak berbuat dosa. Kamu punya kesempatan jadi maling, tapi nggak kamu lakukan, justru kamu jadi santri. Kamu punya kesempatan untuk berbuat dosa, nipu sana, pacaran dan lain sebagainya, tapi kamu nggak lakukan itu, justru kamu jadi orang baik. Ini namanya sifat kelembutan Allah. Sampai Allah muliakan Nabi Yusuf, Allah angkat Nabi Yusuf, dan semuanya kesedihan, kesusahan selesai. Ya Allah, itulah endingnya dari Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Begitu sampai diceritakan oleh Imam Ghazali. Ini Imam Ghazali yang cerita, saya lupa, mungkin dalam kitab Ihya Ulumuddin. Beliau bercerita ada seorang yang dipenjara, tetapi amalannya itu doanya Nabi Yusuf di dalam Al-Quran, apa itu? Latiful liman yasha, itu loh, dalam surat Yusuf. Latiful liman yasha. Inna rabbi latiful liman yasha. Ketika Nabi Yusuf mendapat kemuliaan, Nabi Yusuf berkata, Inna rabbi latiful liman yasha. Coba cek ayatnya, takut salah saya. Inna rabbi latifun liman yasha. Inna rabbi latif liman yasha. Takut salah. Ada yang komen? Betul. Inna rabbi latiful liman yasha innahu wal alimul hakim, surat Yusuf ayat 10. Inna rabbi latiful liman yasha innahu wal alimul hakim. Ketika sudah selesai semua kegelisahan, kegalauan, kesedihan, kesumpakan, maka di endingnya Nabi Yusuf mengatakan, Inna rabbi, sesungguhnya Tuhanku, latiful liman yasha, maha berbuat kebijakan, kelembutan, tapi liman yasha kepada orang tertentu. Makanya Ya Latif ini rahmatul khassah, Ya Latif ini al-wilayatul khassah, rahmat khusus, kewalian khusus yang diberikan kepada orang khusus. Makanya amalkan Ya Latif. Urusan kamu dipermudah zahir batin. Semua keburukan, ya apalagi santet, sihir, dukun, hancur. Baca Ratibul Haddad. Ya Latiful lam yazal utubina fima nazal, innak latiful lam tazal utubina wal muslimin. Ya Latiful lam yazal, wahai zat yang senantiasa maha lembut, utubina fima nazal, berilah kelatifanmu, fima nazal, terhadap apa yang telah kami dapatkan dari keburukan atau musibah atau sakit. Innaka latiful lam tazal, sesungguhnya engkau latif lam tazal, maha bijaksana, maha lembut, lam tazal, senantiasa abadi. Utubina wal muslimin, berikanlah kelatifanmu kepada kami dan kepada kaum muslimin.
Endingnya seperti itu Nabi Yusuf mengatakan. Dan ini pernyataan Nabi Yusuf, maka kita paham bahwa semua kejadian dari awal sampai akhirnya sejarah Nabi Yusuf itu penuh dengan kesedihan, kesusahan, adalah di antara sifat kelatifannya Allah, kelutufannya Allah. Nah, orang yang di penjara tadi itu amalannya Inna Rabbi latiful lima yasha, Inna Rabbi latiful lima yasha, Inna Rabbi latiful lima yasha. Wiritannya begitu. Di penjara itu wiritannya begitu. Inna Rabbi latiful lima yasha, Inna Rabbi latiful lima yasha, Inna Rabbi latiful lima yasha. Sungguhnya Allah Maha lembut kepada orang yang Allah kehendaki. Inna Rabbi latiful lima yasha, Inna Rabbi latiful lima yasha, Inna Rabbi latiful lima yasha. Tiba-tiba ada seorang pemuda masuk di dalam penjaranya. Kaget ya? Astagfirullah. Siapa kamu? Gum, Fakhruj. Bangun, keluar. Gimana aku mau keluar? Pintunya ditutup. Waihat, Gum. Fakhruj. Gum, Fakhruj. Celaka. Bangun, keluar. Akhirnya dia berdiri karena wibawa si pemuda ini berdiri, tiba-tiba pintu penjara itu kebuka. Terus gerbang-gerbang yang lain juga kebuka. Sampai dia keluar. Akhirnya dia bertanya, siapakah Anda sebenarnya yang Allah berikan aku nikmat bisa keluar dari sini berkat engkau wahai Penguasa? Siapa engkau? Aku adalah ayat yang kau baca, Inna Rabbi latiful lima yasha. Masyaallah. Sesungguhnya aku ayat yang kau baca, Inna Rabbi latiful lima yasha. Baca itu ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Nih penting ya, terutama buat praktisi, para pasien dan lain sebagainya. Ya Allah, jangan sampai kosong daripada hal ini. Dia diberikan sakit, kadang-kadang itu ada kelatifan dari Allah Subhanahu wa taala, sifat kelutufan dari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Perhatikan baik-baik. Dia mau naik derajat yang tinggi itu susah kalau dia berbuat ketaatan, berbuat amal soleh. Nggak bisa, kenapa? Ada riaknya, ada sum'ahnya, pingin pamer, pingin dipuji. Tetapi ketika Allah kasih sakit, akhirnya Allah kasih sakit, baru nyampe dia ke derajat yang sulit. Dia sampai kepada derajat itu dengan amalannya dia. Tapi Allah buat sakit sehingga dia baru sampai pada derajatnya itu. Itu juga kelatifannya Allah Subhanahu wa taala. Dengan itu, dengan dia merasa sakit, dia merasakan nyaman, harapan dari Allah. Ya Allah, sakit. Kok begini ya, kena corona ya Allah. Ya Allah, hampir mau mati ya Allah. Taubat ya Allah. Taubat ya Allah. Taubat ya Allah. Saya pernah malakin teman-teman ya Allah. Rokok, makan gratis semuanya ya Allah. Ya Allah, saya pernah nyakitin hati cewek, ya Allah, saya kena karma gak kawin-kawin, ya Allah, misalnya. Ya Allah, begitu. Misalnya, ini kenikmatan introspeksi dirinya hadir ketika dia sakit. Harapan dia juga, ya Allah, saya ingin bertobat. Gara-gara sakit, iltija atau rauhar roja, kenikmatan dalam berharap itu dia dapatkan, dimana ketika dia ibadah nggak bisa dia dapatkan, nggak nyampe gitu loh, karena ada sombongnya, ada sum'ahnya. Tapi ketika Allah kasih sakit, naik baru ke situ. Ini namanya kelatifan Allah, dimana kamu tidak merasakannya, dimana kamu tidak merasakannya, sehingga nafsu kamu itu terkendali dengan sebab sakit kamu itu. Ya Allah, ini banyak kayak gini, ini banyak contoh-contohnya. Makanya para ulama kita ini ya mewasiatkan as-salaf yaqra'una ismahul latif li jalbi kulli khair wa daf'i kulli syarr. Para ulama salaf membaca nama Allah ya Latif untuk menarik kebaikan dan menolak segala keburukan 16.000 kali. Ada yang membaca 133 kali dalam satu malam satu hari. Yang diijazahkan kepada kami ya, yang sering kita amalkan adalah 129 kali setiap sholat subuh. Amalkan itu.
habis baca Widul Latif, kemudian Yasin, sholawat, duduk sebentar, baca Ya Latif 129 kan, beres urusan kamu zahir dan batin. Begitu. Paham? Wallahu a'lam bishawab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina salihin wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina salihin. Ayo bangkit saudaraku, kita langkah jalan dakwah. Jangan saudaraku, kita gapai syifa rahmat. Ini kami satu jiwa, keluarga besar Ruqyah Asma'nya. Ini kami satu jiwa, keluarga besar Ruqyah Asma'nya. Yo ayo dengan Quran terapi jasmani. Yo ayo dengan Quran tetap pola hati. Yo ayo dengan Quran terapi jasmani. Yo ayo satukan langkahmu bersama sang guru, satu langkah pasti. Satukan langkahmu dakwah KBRA jiwa dan raga, jiwa dan raga. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah.
Bismillah. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yang ini matikan. Sudah. Ini jangan dimatikan. Loh, ya saya tanya. Mau tanya ya. Saya mau jawab. Itu kan kalau di Al-Quran itu ada 2 ayat. Kalau menurut kalangan kita ya sebagai orang awam pastinya itu bertentangan bagi kita yang tidak mengerti soal tafsir. Itu kan saat ayat yang pertama itu ada di surat An-Nisa, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik lima yasha. Terus yang kedua itu ada di surat Az-Zumar, innallaha yaghfiru dzunuba jami'ah. Itu kan kalau dari pandangan kita tidak mengerti tafsir itu kan bertentangan. Yang satunya tidak mengampuni kecuali syirik, yang satunya mengampuni semua dosa. Jadi begini. Ada 2 jawaban di sini, ada 2 jawaban. Ini pertanyaan bagus, ini pertanyaan berbobot ini, ya. Pertanyaan tinggi meskipun orangnya pendek kan. Yang pertama begini, ada kaidah fikih itu likulli amin, setiap segala sesuatu yang umum maka pasti ada pengecualiannya, itu pasti. Ya, segala sesuatu yang umum pasti ada pengecualiannya. Ya, fikih-fikih juga begitu. Enggak semuanya, pasti ada pengecualiannya begitu. Demikian juga ayat tadi itu ya. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Sungguhnya Allah itu mengampuni dosa jami'an, semuanya. Semuanya. Tetapi ketika kita baca ayat yang lain, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Ayat ini menjadi taksis kepada ayat yang am tadi. Yang ayat yang tadi innallaha yaghfiru dzunuba jami'an ini am, umum. Yang ayat ini menjadi taksis. Jadi ayat ini mentaksis, mengecualikan kepada ayat yang tadi itu. Begitu. Paham ya? Ini kaidah ini. Tafsir juga begitu, ada kaidahnya begitu. Nah, hadis juga begitu, ada hadis yang ditaksis kullu bid'atin dhalalah. Setiap bid'ah itu sesat. Berarti setiap perbuatan yang baru yang enggak pernah dilakukan Nabi dan sahabat itu bid'ah dhalalah. Ayo. Ternyata ada ayat-ayat yang lainnya, hadis-hadis yang lain yang mentaksis hadis kullu tersebut, begitu. Ya, yaitu segala sesuatu yang baik yang sesuai jalur syariat, begitu. Yang enggak sesuai jalur syariat, ya hukumnya bermacam-macam, bisa 5 itu, haram, wajib, sunnah, makruh, mubah, begitu. Bid'ah bukan hukum. Bid'ah itu perkara yang baru. Yang kedua maknanya, Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Allah mengampuni segala dosa. Betul, Allah mengampuni segala dosa. Allah mengampuni segala dosa. Dosa apapun itu. Mau dosa kecil, dosa besar. Termasuk doa syirik. Tetapi ketika dia sudah bertobat. Contoh misal begini. Orang kafir masuk Islam. Orang kafir masuk Islam kemudian mati. Ya, kemudian mati. Kira-kira dosa yang sebelumnya yang kemusyrikannya dia diampuni enggak sama Allah ketika dia sudah masuk Islam? Diampuni enggak? Diampuni dong. Bukan ada ayat. Sungguhnya Allah mengampuni segala dosa kecuali kesyirikan. Kecuali kesyirikan. Ulama fikih nggak memahami seperti itu, sehingga orang kafir yang masuk Islam dosa kesyirikannya diampuni, kan begitu. Karena ada ayat-ayat yang lain juga.
Itu betul, mengampuni segala dosa. Kita nih diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala segala dosa. Tetapi ketika kita berbuat syirik, nggak akan diampuni kecuali kalau kita bertobat di akhir usia itu. Itu nggak diampuni dosa itu. Tapi kalau ketika benar-benar bertobat, kembali ke jalan yang benar, tidak syirik lagi, diampuni oleh Allah. Gitu maksudnya. Kalau dia syirik, ini muslimnya, muslim, naudzubillah min dzalik, muslim taat, kemudian dia berbuat syirik, misalnya dia datang ke dukun dan percaya dengan omongan dukun, syirik ini syirik. Ya, percaya sama ucapan dukun, dia syirik, kemudian dia mati, ini nggak diampuni dosanya. Yang dosa-dosa yang lain bisa diampuni oleh Allah, tapi dosa syirik ini nggak bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Meskipun ada wali yang memberi syafaat kelak di akhirat. Begitu maksudnya. Dosa apapun bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dan bisa mendapat syafaat. Tetapi ketika dia sudah syirik, kemudian dia belum sempat bertobat, nanti di akhirat nggak diampuni oleh Allah. Innallaha yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Tapi yaghfir ma duna dzalik, Allah mengampuni selain kesyirikan lima yasa bagi Allah kehendaki nanti di akhirat. Begitu. Bisa lah. Ya. Iya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda juga akan menanyakan dua ayat Al-Quran yang berbeda ya. Tapi Anda lupa ini apa dan masalah surahnya. Jadi dalam ayat lain Allah menjelaskan di situ wadzukur rabbaka fi nafsika. Oh, ini sudah mati? Belum. Masih dulu. Jadi dia yang satunya wadzukur rabbaka idza nasita. Di sini berbeda. Yang pertama tadi wadzukur rabbaka fi nafsika. Berpikirlah kepada Tuhan kamu fi nafsika, pada jiwamu. Sedangkan lainnya berpikirlah wadzukur rabbaka idza nasita. Berpikirlah pada Tuhan kamu idza nasita, di saat kamu lupa. Nah, jadi dua ayat ini gimana ya pandangan menurut Imam secara syariatnya gimana? Wadkur rabbaka fi nafsika wadkur rabbaka idza nasita. Wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufyatan. Wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufyah. Kan begitu? Begini, itu nggak bertentangan. Itu dua ayat yang berbeda. Dua ayat yang berbeda, tidak berkontradiksi. Wadkur rabbaka fi nafsik tadarruan wa khufyah ini menjelaskan tentang kamu berzikir dengan hati. Makanya Thariqah Naqsyabandiyah membawa hujah dalil ini, ayat ini, bahwa yang lebih afdal adalah zikir khafi, zikir tersembunyi. Ayatnya ini wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufyah, dengan rasa tadarru dan rasa khufyah, samar-samar. Kemudian wadkur rabbaka idza nasit. Nah, ini yang bagi orang awam bingung. Zikirlah kepada Allah ketika kamu lupa. Loh, gimana kalau orang lupa bisa zikir, kan gitu? Wadkur rabbaka idza nasit. Namanya orang lupa pasti nggak ingat. Ini orang lupa disuruh ingat. Gimana caranya, kan begitu? Wadkur rabbaka idza nasit. Jadi maksudnya begini. Kamu zikir pakai lisan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kemudian digabung di hati. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi hati dan lisan bergerak. Kamu tahu nggak tulisannya la ilaha illallah? Tahu kan? Tahu kan? Pasti kalau kamu zikir mesti ingat hurufnya la ilaha illallah, la ilaha. Tahapan berikutnya hurufnya hilang. Sudah nggak kelihatan lagi hurufnya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hati sama lisan ini bergerak cepat. La ilaha illallah, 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 illallah. Lisannya nutup, hati yang sehingga ketika kamu lupa itu, dalam kondisi lalai di pasar misalnya jual beli, ini berzikir. Wadhkur rabbaka idza nasit. Ketika kamu dalam keadaan lupa, orang-orang banyak yang lupa, tapi kamu berzikir. Inilah ayat yang mengatakan rijalun, ada orang-orang la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah. Ada orang-orang yang tidak bisa dilupakan jual beli mereka, dagangan mereka dari zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jual beli tetap hatinya berzikir. Allah. Itu. Mau nipu orang, hatinya berzikir Allah. Nggak jadi. Kan gitu. Mau nyolong nggak jadi. Mau berbuat curang nggak jadi. Kenapa? Artinya apa? Tahanlah dari perbuatan dosamu dikala kamu bisa melakukan perbuatan dosa itu. Wadhkur rabbaka idza nasit. Ingatlah Allah ketika kamu lalai. Begitu. Ketika kamu lupa. Jadi ketika kamu mau berbuat jahat, nggak bisa. Kenapa? Hati kamu sudah berzikir. Artinya biasakan kamu berzikir dengan hati, bukan cuma lisan. Sampai hati ini menggerakkan seluruh tubuh kamu ingat kepada Allah, sehingga kamu susah berbuat keburukan. Rumusannya begitu. Sama juga wadhkur rabbaka fi nafsika, wadhkur fi nafsika, wadhkur rabbaka fi nafsik tadarruan wa khufyah. Jiwamu ini juga dizikiri nafsumu itu. Karena nafsu itu bisa ditundukkan dengan zikir, dikendalikan dengan zikir. Begitu. Kayak gini. Udah jam 9:30 nggak buyar-buyar, nggak usah pertanyaan, lapar kan gitu. Ini nafsu, nahan nafsu ini. Nahan nafsu. Duh, ya Allah, kembung perut goreng, ngopi. Kan begitu. Begitu, ini juga menahan nafsu. Aduh, kecut. Lambeku, duh, rokokan bawa enak kira, kesel mau isu kecotok. Nah, kan begitu. Ini juga menahan nafsu. Ingat, diajak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Itu panjang kalau tanya. Allahu a'lam bishawab. Kalau lampunya matikan, Bro. Silakan. Allahumma shalli